Ensinu Báziku Filiál Kamea Raihun, daudaun ne'e aplika multiklase, tanba eskola sei menus profesór. Koordenadora Eskola Ensinu Báziku Filiál Kamea Raihun, Madalena de Fátima da Silva Freitas haktuir, durante ne'e eskola refere iha profesór na'in 12, maibé na'in ida reforma, ida moras prolongada, no ida hetan transferénsia. Iha ne'e profesora na'in ida de'it mak reforma. Nia iha idade 67 anos, ne'ebé nia reforma. Profesora ida doensa prolongada, nia la tama tinan hitu ualu ne'e. Nia doensa prolongada. Terus profesora ida transferénsia sai tiha. Ne'ebé ami iha ne'e hamutuk be manorin na'in sia de'it. Feto neen no mane na'in tolu. Hamutuk ho ha'u ba sia sia. Iha 2026 ne'e, ami-nia totál estudante iha 500. 500 mós ida-ne'e hanesan be dadus be sementara de'it. Jadi seidauk hatene tanba dala ruma mós iha transferénsia balu bele tama tan mai, seidauk hatene. Sin, ne'ebé ida agora daudaun loron ne'e dadus iha ha'u ne'e iha 500. Sala de aula iha ne'e, iha neen, depois turnu rua, i turma mós rua. Maibé turma rua ne'e, primeiru anu turma ida de'it. Tanba manorin ida de'it mak hanorin. Manorin ida de'it mak hanorin, segundu anu, terseiru, iha turma rua, tanba ne'e iha ema na'in rua mak kaer iha ne'ebá. Mai fali kuartu anu ema ida de'it. Ne'e turma ami halo ba turma ida de'it. Kintu anu mós turma ida de'it. I sestu anu maka turma rua ahu. Sai problema tanba ita hatene ita hakarak garante kualidade edukasaun, eskola. Ita hakarak garante kualidade edukasaun. Entaun, oinsá ita atu hadi'a kualidade edukasaun ne'e. Se ita-nia estudante barak tiha, maibé ita-nia manorin menus. Ha'u fiar katak ita-nia governu ida-ne'e sei prepara hela, no ami hein katak sedu ou tarde, kolokasaun ba BK sira sei mai ona para atu nune'e bele preenxe ona klase ne'ebé mak mamuk. Tanba iha ne'e iha kuartu anu iha 97 alunus, maibé ema na'in ida de'it mak moras. I depois ami-nia manorin ida ne'ebé mak hanorin kuartu anu ne'e, nia mós moras tan. Nia segunda ho kinta nia tenke ser halo ba tratamentu iha ospitál ne'ebá. Entaun, nia mesak de'it kaer sala ida-ne'e, multiklase, estudante ne'ebé mak barak tebetebes. Nia mesak de'it nia labele atu domina labarik sira be barak hanesan ne'e. Mai fali iha kintu anu, manorin ida de'it mak hanorin. Iha ne'e iha kintu anu agora daudaun 2026 ne'e iha 83 alunus. Sin, ne'e ema ida de'it. Depois mai fali iha primeiru anu, ema ida de'it. Primeiru anu ne'e mak iha 58 alunus. Nune'e eskola presiza tan profesór na'in lima, liuliu ba dixiplina literasia lian portugés, matemátika no siénsia naturál. Para neste momento, merenda eskolár la la'o. Seidauk la'o. Tanba dala ruma mós tanba dadus estudante mós seidauk loos karik. Ida-ne'e. Depois, tanba EJP mós para ona, ami rona dehan merenda eskolár agora sei jere direta husi eskola, ne'ebé untuk sementara waktu, merenda eskolár seidauk. Di'ak. Kona-ba merenda eskolár ne'e, ninia vantajen ba estudantes ne'e han kapás, di'ak. Só ke ita-nia hakarak ne'e, estudante sira ne'ebé mak han ona ne'e, ne'e, pelumenus kada fulan ka ou kada períodu ne'e, husi fali sira parte husi saúde ninian. Mai tetu atu nune'e ita bele hatene katak labarik sira durante konsumu be merenda eskolár ne'e, mais ou menus ninia pezu ne'e sa'e netik uitoan ka lae. Tanba ne'e kan ai-han tanba han, sira han, além de sira han iha uma, sira mai iha ne'e mós sira han tan. Mais ou menus hanesan, tanba ne'e kan durante ne'e labarik sira han de'it, han de'it, depois ita la hatene katak labarik vantajen iha ne'e uitoan ida ne'ebé, ita la hatene katak tetu ka lae, atu nune'e ita bele hatene katak labarik ne'e nia kilu ne'e sa'e netik uitoan ka lae, se karik kilu ne'e sa'e, entaun menu ne'e di'ak, se karik kilu ne'e la di'ak ka, entaun ita bele troka menu ne'e, loos ka lae, mas ida-ne'e la halo to'o agora. La'ós ne'e de'it, edifísiu ba eskola ne'e rasik antigu ona, tanba eskola refere hahú konstrui iha tinan 1982, no durante ne'e halo reabilitasaun de'it ho osan konsesaun eskolár. Reportajen Luis Casimiro, Televizaun Timor Post.